Souvan, nou bann media, nou gagn bann kritik, parfwa avek rezon, ki vire tourne, nou koz mem zafer, souvan ena bann palab politik, bann zafer ki, de soz ki koumans a lase, hein. Donk, bann dimoun enn tipe plan sa, zot anvi gagn bann deba dide, pa neseserman avek de politisien. Donk, nou trouv sa enn oportinite an or pou reponn a set atant de lapar de nou bann oditer e de lapar de bann Morisien an zeneral. D'autre part, nou anvi, li dan lalign d'enn mision ki nou'nn koumanse il y a quelque temps, celle d'éduquer et d'éclairer les Mauriciens, le bann gran anze. Donk, li al an lign avek la mision pedagozik de Radio Plus. E anfin, nou anvi pous osi le politik a venir de lavan avek de propozision konkret. Dan kelke mwa, pou enn eleksion zeneral, pou enn kanpagn elektoral, bann diferan parti pou vinn avek zot manifest elektoral. Donk, atraver se diferan forum deba, nou ti a swete ki bann diferan propozision ki nou bann invite pou fer, nou ti a swete ki kelke-zinn, dimwin, kapav figir dan bann propozision de parti politik. E li pou enn deba interaktif, kontradiktwar, pa forseman tou dimoun pou pans parey, me a lafin de lemision, nou anvi ki ena bann propozision konkret ki fer. Ok? Pou ena bann invite sir plas ki pou gagn lokazion, bann invite, mo dir, pou ena enn oditwar ki pou sir plas, pou asiste lemision sir plas, e zot pou gagn lokazion, bann la osi intervenir alafin e poz bann kestion a nou bann invite. Le forum débat sera diffusé en direct sur Radio Plus de 17 heures à 19 heures et en direct sur la page Facebook du Défi Media Group. Li pou deza prezan lor nou sit e nou anvi ki le deba kontigne avek les internautes. Donk, nou gard le deba vivan pandan le semenn ki pou siksed la teni de sa forum deba la, ziska ki nou abord le deziem forum deba. Nou ena zordi enn gro anze avek sanzman klimatik, ek so lefe ki li pou ena lor Moris e ki li deza pe ena, donk se enn pledwari pou leko-devlopman. Ena enn lot gro zafer ki pe ariv dan lemond, e sa zot tou konn li, boukou dimoun konn li, nou konn li direkteman ou indirekteman, se larevolision nimerik. Se latranzision dizital ki pe arive dan, e li inpakte nou osi. Ena ledikasion, bien evidaman, li enn gro vole, li enn defi ki nou pou bizin releve. Ena defwa nou bliye ki nou pa nek enn ti pei a 1800 kilomet kare. Nou enn leta osean. Nou pa realize ki sa ve dir sa. Tre bien. Avek tou seki sa kapav amene kom enn lot pilie nou lekonomi, mo apel sa lekonomi ble-ver, parski dan lekonomi ble tousel li pa ase, parski dan lekonomi ble, ena plizier kreno, e nou bizin dan sa bann kreno la vinn swazir ki konpatib avek enn devlopman dirab. Nou realize ki lapolitik osi bizin reget li. Nou bizin refonn lapolitik. Parski lapolitik, zordi, ena boukou mefians vizavi laklas politik, vizavi bann diskour politik, e li pa normal dan enn sosiete ki politik santral, se sa ki diriz, se sa ki oriant enn pei, e li inportan ki nou reflesi lor ki manier nou dir redonn lapolitik so let de nobles. Li pou etale lor 25 mwa. Donk, nou pa dan enn tanporalite elektoral. Setadir ki li pou al odela de zeleksion. Nou pe koz enn proze de sosiete la, hein. Nou pa pe koz enn program gouvernmantal, nou pe koz enn proze de sosiete. E nou pou donn lapar de bann dimoun ki pou vinn, ki nou pou invite pou vinn partisip dan sa bann diferan forum la, be, pou ena boukou dimoun ki, bann dimoun ki pe fer kiksoz, ki pe reflesi, ki pe pans lavenir, me ki pa neseserman partaz sa avek lapopilasion atraver bann emision.